Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peue haba syedara lôn? Jadi, nyang utama that-that, saleuem lôn keupada rakan-rakan bandum-bandum di luwa di dalam bansa Aceh. Saleuem lôn phon pada Abu Chik ureuëng gasien. Jadi, lôn ingin naksu lôn peutrang bak rakan-rakan nyang na di dalam nanggroe inoe di Aceh. Hai syedara lôn, bék lé taundang paki, bék lé taundang bungöng paki syedara lôn, meulalui media ataupun meulalui suara cara deuh meurumpok hana gét tanyoe nyan. Tanyoe ateueh nama bansa Aceh, marilah tabeudôh, tapeudong huköm Po teu Allah, tapeujuang supaya Aceh beumartabat. Bék lé tadeungoe nyang gob peugah, dum meunumpeue bati talaksana oleh droe tanyoe. Bék lé tadeungoe syedara lôn. Bék lé tanyoe tadeungoe sinyoe meunoe, tadeungoe sijih meudeh, kiban cara tanyoe jinoe bak meusaboh até, bak saban pike Aceh bak trok lagée tujuan geutanyoe. Nyang ka geupeujuang oleh nenek geutanyoe uroe jih bék sampai taboh, bék tapeureuloh hai bansa sendiri. Jinoe le that-that ureuëng ingin hancurkan Aceh. Tapeugah na ék tahanco jeuet. Nah, meunan. Ijih ulama nyoe, meunyoe lôn kira jinoe rasa jih, memang di nanggroe Aceh, seuteulah aleuh meuleungai Abu Ibrahim Waila, rasa jih ulama jinoe karab lôn hana turi lé, cuman na sidroe dua teuk. Jinoe ateueh nama Teungku ka geudong siblah pihak sibagai meusiji kandidat, lagée contoh PNA ataupun PA, nyan gobnyan ka jiseubukan Teungku, ka kheun ka umara, ka kheun ulama, kareuna gobnyan pati ka blah peumeurintah. Nyang dikheun kan ulama, ureuëng nyang hana beuseugotan deungon peumeurintah, nyan nyang dikheun ulama. Bak mupat syedara lôn. Nyang keujeuet watée kupeugah neudeungoe. Ha, bék salah paham dilée syedara lôn. Geutanyoe deumi keubajikan bak gét, pat nyang salah tapeubeutôi sama bansa-bansa geutanyoe. Bék tacok saboh keusimpulan deungon cara takomen gob nyang hana mangat. Nyoe. Ha, ilôn seubeuna jih lôn hana galak lagée nyang komen-komen. Kareuna lôn tiep-tiep lôn peugah memang keunyataan. Ayo. Mari tanyoe meusaboh banmandum. Memang kadang nyang geuhina oleh Abu Chik ureuëng gasien nyan memang beutôi, memang ulama, tapi gobnyan ka geudong rot peumeurintah, berarti ka dikheun umara. Nah, meunan. Ka dikheun umara. Sang meunyoe ulama daerah tanyoe na, tapi hana lé-lé. Ya. Man lagée tapeugah bunoe, mungkin, takheun nyoe hana geupeu rot babah. Memang kadang-kadang cit kon nyang peupasai rot babah tanyoe. Hana rot. Tapi meunyoe beutôi-beutôi ulama lagée contoh Abu Ibrahim Waila takheun, langsong babah tanyoe meujeurikeb nyoe, irot nyoe. Mana cit ureuëng bak nyoe meunyoe takheun irot na cit kon hana ureuëng. Tapi hana taturi nyoe na ureuëng daerah nyoe mantong. Aulia Allah mantong, mantong. Cuma ureuëng nyang golom geubeudôh. Jinoe marilah sama-sama, lagée umpama, lagée saboh contoh jinoe lôn contohkan, pat mantong dayah, peumimpin-peumimpin dayah nyan kon ka lôn ingat sabe-sabe bak meusaboh, bék lé peugét masalah, pat nyang salah tapeubeutôi. Bék lé geutanyoe seuolah-olah istilah jih geutanyoe ingin tamita péng, bék. Bak beutôi. Meunyoe hana tatem peujuang lagée geutanyoe Aceh nyoe bak beumartabat, jadi soe lom peujuang? Ateueh nama bansa Aceh hak mandum peujuang. Ateueh nama ureuëng-ureuëng Aceh. Pat mantong. Mari jinoe tameusaboh droe tanyoe bahu-membahu. Pat nyang salah tapeubeutôi. Jadi tanyoe bangkitkan seperti biasa. Kiban cara Aceh bak meuwoe maruah lagée biasa uroe jih, lagée Sultan Iskandar Muda. Bék tanyoe tadeungoe mantong nan sultan nyoe, sultan jih, tapi awak tanyoe hana daya. Ka keuh watée jok péng bacut ka keuh nyoe, ka tatinggai teuntang peujuangan. Lagée contoh uroe jih, peujuangan mita kueh manoe jih dalam jih teungoh peujuangan, kueh ma mita ié. Watèe ka meuteumé batèe incin nyan ka laleng batèe incin, ie ata meuteumé ka laleng batèe incin. Seubeuna kon lagèe nyan, syedara lôn. Coba neuingat uroe jih watèe masa perjanjian-perjanjian uroe jih sangat phét. Tapi, syedara lôn, jinoe neusadarilah ateueh peujuangan parti istilah jih masyarakat gampông nyang ka geujok bu, walaupun eungkôt masen, hana neubalah jasa pada ureueng nyan, istilah jih neujaklah u rumoh ureueng nyan, walaupun meunyoe droeneuh pun hana, mungkin hana péng, hana nyan, hana masalah, na sambông silaturahim. Dan geutanyoe bak meusambông syedara. Ha, meunan. Marilah sama-sama jinoe tanyoe pati tabangun, tapeudong huköm Po teu Allah di Aceh banmandum geutanyoe. Bak teudong huköm Po teu Allah. Bèk sampai Aceh kali nyoe. Nyoe Aceh ka hanco, meuneupeue oleh ureueng droeneuh ka hanco Aceh nyoe. Hana lé. Hana lé. Aceh hana lé beumartabat. Hanco. Hana lé. Itamong nyoe peugah keulompok pulen ka saboh keulompok. Itamong sijih peugah saboh keulompok ka dua boh keulompok. Itamong sijih peugah saboh keulompok ka lhèe boh keulompok. Pakon boh keulompok lagèe nyan, inak peulo lagèe keudroe-keudroe nyoe. Nyan lagèe contoh lôn peugah bacut, Panseur. Panseur nyan ipeugah berarti ijaga ulama. Ya, Panseur ijaga ulama. Peu kheueh di ulama nyoe memang ka ijaga lé Panseur? Berarti ulama nyoe berarti hana lé, oh, nyang geujak berarti ka ijaga lé Panseur. Berarti ulama nyoe peue? Hana lé gobnyan geumeutuhan. Nyan kon mamandum nyan. Panseur nyan kadang suatu saat singoh menjadilah sebagai berarti musoh geutanyoe bersama. Kadang. Nah, cuman bèk cit tatudoh, ya. Kadang meunan. Oleh lagèe tanyoe Aceh bansa Aceh, donglah bak tolong han putôh. Tanyoe meulakèe keupada Allah, beudôh banmandum, bèk lé lam deungon, beudôh peujuang seperti biasa. Nyang meunan nyang tanyoe harapkan. Óh lheueh nyan, lôn harap pada rakan-rakan lôn mandum-mandum, pat mantong droeneuh luwa dalam, bèk na lé dalam fitnah memfitnah. Coba neulakèe meu'ah melalui media massa. Jadi, meunyoe geutanyoe ka saban-saban bandum, ka talakèe meu'ah, pat toh na salah talakèe meu'ah. Tabeudôh mandum-mandum nyoe pati peujuangan seperti biasa. Bèk singoh peugah salah, sijih peugah salah. Bak ék tahentikan keulompok-keulompok nyang tamong pada geutanyoe nyan. Keulompok-keulompok nyang hana gèt untuk dijadikan bansa Aceh nyang hana gèt. Ha, lagèe jinoe peue ka tamong ibah jinoe? Peue ka tamong ibah jinoe? Nyang ka ipeugah hai bijak-jak geutanyoe? Vaksin. Vaksin, ha? Vaksin nyan sangat membahayakan sebenarnya jih. Angkeu lôn harap pada rakan-rakan, pada teungku-teungku, bandum teungku dayah, ban lawan keuh droeneuh, bak ék keuh neupeudong bèk roh itamong vaksin u Aceh. Bèk roh ijarum ureueng tanyoe untuk ipoh bansa, bansa nyoe bansa Aceh. Jadi, bak neusayang pada bansa. Jadi, masalah lagèe baroekon ka berdebat, berarti setiap uroe berdebat, berdebat. Jadi, jinoe bèk lé berdebat. Mari bersama-sama pati taseumiki Aceh akan ukeue kiban. Ha, bèk droe neudong rot SPI, neudong rot peue nyan, nyan pati rot Panseur. Jadi, keuneuk jinoe mari ureueng Aceh beursaboh mandum. Ureueng Aceh hak peujuangan. Jadi, bagi lôn éh ho keumantong, óh lheueh nyan saleuem lôn hai peue, saleuem lôn keupada Abu Laôt. Jadi, memang geutanyoe dalam udép nyoe memang le rintangan, tantangan cit memang cit na bagi tanyoe. Tapi, marilah sama-sama tanyoe pun bak ék pati tapeujih nafsu. Bèk roh lah nafsu nyoe tapeuduek ukeue. Meunyoe tapeuduek ukeue nafsu, teuntèe watèe nyan gob hana mangat. Jagalah lidah dan hatimu. Marilah sama-sama kita memikir Aceh masa depan. Kiban Aceh masa ukeue. Bèk lé taingat nyang ka, oh, nyoe ka meunoe, ka mangat. Kon nyan, syedara lôn. Sayang aneuk-aneuk bansa singoh. Sayang that-that. Ka geutanyoe hana. Nyoe lagèe contoh geutanyoe. Sidroe-sidroe, sidroe-sidroe nyang peujuangan geujak laju. Aceh mantong lagèe seutôt dan perubahan. Marilah sama-sama tanyoe. Bèk lé tameukheun-kheun. Lôn harap pun lagèe Imran, Teungku Imran, bèk na lé lah hujah menghujah. Marilah sama-sama tanyoe bahu-membahu. Ha, lôn harap pada syedara lôn, Teungku Imran. Jadi, nyoe keuh dari lôn Abu Limba, saran, pati marilah sama-sama tanyoe pati tameusaboh, pat nyang salah tabeutôi, pat nyang ka reuloh pati tapeugöt. Ha, éh ho keu bagi lôn. Assalamualaikum, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saleuem.